звати Конанець Оксана. Я є фотомоделлю, б'юті-блогером, а також автором і організатором даного фотопроєкту «Нескорена краса». Цілью проєкту було донести до суспільства, що ми всі рівні. Незалежно від соціального статусу, віку чи життєвих труднощів, ми не маємо права коритися. Жінка може бути реалізованою, бажаною, коханою, сексуальною, не дивлячись на те, що вона пересувається на візку. It's lonely, find me something to believe in. Maybe I'm blind. Привет, меня зовут Лена. Я любима и любящая жена. Сегодня сказка произошла. See, I've been waiting for so long. Меня зовут Ирина. Я родилась и выросла в городе Стрий, Львовская область, но уже более 10 лет я проживаю в городе Славянск. Я мастер маникюра. Мне нравится все, что связано с красотой и фэшн-индустрией. Я президент благодійного фонду Unity для молоді з інвалідністю. Дуже обожнюю відеомонтаж, я професійний відеомонтажер і планую своє життя пов'язати з цією діяльністю. Я работаю визажистом, делаю девушек красивыми, а также занимаюсь честной деятельностью. Организовываю разные проекты. Ой, съемка мне сегодня безумно понравилась. Это для меня настолько все новое, за диджейским сметановым образом, такой диджейки 80-х. Спасибо огромное Александре за такую возможность вот, почувствовать себя в таком новом образе. Это очень, очень классный проект. Меня зовут Тоня. Приехала из Херсонской области, из города Новая Каховка. На данный момент я организовываю лагерь активной реабилитации для людей, получивших травму позвоночника. Мене звати Уляна Пчолкіна. Я телеведуча, перша чемпіонка світу з карате і громадський діяч. Всім привіт, мене звати Ліна, я приїхала із Запорожжя. Я займаюся фотографією, кінологією, дуже люблю готувати, кулінарію. Я студентка, учусь на специальности компьютерная инженерия и являюсь волонтером благотворительного фонда «Пчел». Привет, меня зовут Татьяна, я живу в Киеве, у меня двое деток. Я из Мариуполя. Я занимаюсь развитием журналистики для людей с инвалидностью в Украине.